มันวัดมาอะไรอินซี่ วิ่งอินซี่มาต้องอินซี่เราโอ้เยอะโอ้ตัวเติมไหมอ่ะพ่ออย่าวิ่งกับวิ่งตักไม่ได้เดี๋ยวผมซับเองเดี๋ยวไม่ต้องแก้เพียงมาเลยเย้โอ้โหอย่างซับไม่ผ่านเลย เย้ good job แล้วทีนี้อินซี่มันเลยโดนอินซี่เนี่ยอินซี่ต้องใส่นั่นนั่นเลยนี่ตอนนี้ไปอินซี่มา welcome to Songkla so far so good basically just finished the first spot now and we already have one fish for the day got one king mackerel so now we're off to the next spot where we're going to do some micro jigging to target some GTs so let's see how it goes as you can see we were trying to jig and it was about 40 grams the jig was about 40 grams and now we're going to head towards the island and try micro jigs so let's see what do you have to say Yod? Hello Okay, so as you can see yes, we're going to head towards this island and try around the islands using some micro jigs จิกไมโครจิกครับเราอยู่กันที่เกาะบูโหลนไม้ไผ่ครับเราก็เล่นเกมไมโครจิกครับเนี่ยโชว์ไมโครจิกเป็นเหยื่อทุ่งแสงตะวันรุ่นสุดท้ายแล้วครับนี่ครับ yes lucky show you I think okay so you can see he first waits a few seconds so that it can sink to the bottom and then he uses his finger ปล่อยให้ลงถึงหน้าดินครับแล้วก็เคาะมับ ooh monster on the GoPro there we go micro jig lucky เหยื่อที่จริงๆครับใต้ทุ่งแสงตะวันเนี่ยโอ้โหมันแน่นอนจริงตัวอะไรวะไม่โหลดตัวอะไรดึงไม่ใหญ่มองหัวเขาดิ you โอ้มองโอ้โหตามมาวิ่งฮิวก็ได้มั้งฮิววิ่งดีมากเลยแล้วไม่ตามมาครับ yeah tang sang to one jig yes ถึงแสงตะวันจิกโอ้ตามมามันได้ตอนอัดวิดีโอบอดีเลย we got it on video eh ไปหนีเลยลักกี้ไม่เติบต่อลักกี้โตลไปแควกจังโอ้โหวิ่งเยอะเยอะมันวิ่งร้องตามไปมันรับไม่กล้าตัวนี้ จับไม่ก้าว ตัวเล็ก จับไม่กล้านี่กันเยอะอย่าง จูงมา นี่กันเยอะอย่างเอา เย้ หางแข็งไซโลครับโอ้โหไซโลจริงเลยไซโลจริงร้อยนัด so they just said as well if you like you can come camping here I don't see anyone here actually you can bring your tent and you can camp looks lovely เราได้มุ่งหน้าสู่เกาะบูโหลน right here at the beach ไม่ไผ่ครับผม stunning เพราะว่ามีล็อกใช่ไหมโลคลิปมาแล้วสวิงได้ครับไมโครจิกนะครับโลคลิปมาแล้วสวิงพร้อมครับสวิงพร้อมสโรดี้ใจเย็นจีทีมันมา ไปเย็น หางแข็งเหรอโอ้หางแข็งเฮ้ย ไอ้กอบ โอ้หางแข็งครับหางแข็งไซโลครับโอ้ยเนี่ยครับโอ้โหไซส์เป็นกิโลอ่ะ big one no badge ดูดิยาวเป็นศอกเลยเว้ยโอ้โห yo I thought it was GT man yo
fishing in absolute paradise. Basically fishing all the deep edges of the cliff. We know we lost a nice GT, and we also caught a nice GT, and we got a few different species, mostly on micro jigs, 10 to 40 grams I would say. We're trying to fish light as well because it's a very rocky structure, so if we would go too heavy to about 60 grams, then we would lose many jigs as well. And we don't really want to do that because one jig is like 200 baht. So we're trying to just keep it as light as possible so that we can just flicker above the rocks. As you can see, it's very, very shallow. We don't want to get stuck in the rocks and lose our jigs. That's the pro yacht. So on the cliff here, I'm sure there's many different fish species around the cliff here. I'm not sure where we're going. Let's see. Keep. No, so big, no, so big. โอ้ยเฮียหมิง That's so big. ทีแน่นอนตัวนี้ สวยเลยโอ้โหเด็กนั่นเย็นๆเลย ไอ้กบเร็วๆกบโอ้ย สุดยอด ทำไมอ่ะเมื่อกี้ไม่ใช่ผูกเอาเสร็จแล้วเหรอ ตัดไปเร็ว GT ด้วย GT ยิงด้วย โอ้ยGTมาแล้วขาวเผินมาเลย วิ่ง วิ่งสิวิ่ง ไม่เคยวิ่งได้เลยครับ We have to stand on this side. ว้าว Yeah GT ครับ so thank you Oh, there we go. GT. Okay Well done. well done thank you พี่เหรอ ดูให้ดีทิ้งไปตรงนั้นไงไม่คาดเลย Yo. โอ้นี่ไม่ใช่อันนี้ปลาอะไรวะปลาติ๊กลิงปลาทงปลาอะไรเดี๋ยว Yo. Woo! Yo, check the teeth, eh? That's crazy. Yo. ด้วยซิวยังตายอยู่ปลานี่ Flash underground. Flash. Yo. ไอ้วันพิกเกอร์โยเอากันแล้วน่าจะเป็น GT ครับโปรคลิสอันล็อก GT Come on. Must believe. ว้าวขาวๆมาแล้วครับ GT ชัวร์ โอ้นี่เห็นแล้ว GT แน่นอนครับ ปลาสับ สำเร็จครับเราทำได้ ใช่ไหม โอ้งาม โฉมงาม Oh, unlock. อันล็อกโฉมงามเป็นญาติของเจ้า GT นะครับอันล็อกเหมือนกันกินระวังคันเบ็ดผม yes โอ้อันล็อกโฉมงาม First one ever. wow very nice Okay, happy. take picture น่าจะเป็นปลาอินทรีครับคริงแมคเคอเรล Yo. ปลาโรยเลยมาเลยครับจูงมันขึ้นมานูม้อยเหรออินทรีเฮ้ยโอ้ไม่ต้องเซ็ตเลยno set break ต้องใช้เบรก ใส่เดี๋ยวระเบิดใส่หลาว ไม่ต้องใช้เนี่ย เอาขึ้นว่าเรือเลยโอเค let's go สู้คลิสสู้ วิ่งเลยจะเริ่มวิ่งเลยก่อนครั้งเรือใหญ่ได้ย้อน Come on, please. Hedge, come on. ใส่มาช่วยเกี่ยว You ติด have to move that rod behind you. Behind you. ได้ย้อนอะไรวะ Yo. เฮ้ยไล่ปลามาเว้ย Oh, not what's a king mackerel? คริงแมคเคอเรล แมคเคอเรล Yo. ย้อย
อินซีใหญ่อินซีใหญ่ ไก่เบรกเลยไก่เบรกเลย อะไรอ่ะ มันพอมีปิดเบรกอย่างเดียว ไก่ นะ เบรกไก่เบรกไก่เบรก ไม่ เล เป็น ย ไรล่ะให้มันเล่นจ้ะ นั่นเลยไก่เบรกเลยอย่าไปเฉยเบรกกัน เดี๋ยวปลาคาดไตลิ้นจ่วยเซ็ตเตี้ยจ่วยเซ็ตเบรก อิ ที นซี เดี๋ยว ซีครับโอเคกิ้งมาก็เร็ว ซาชิมิ ซาชิมิ ที่ทางซาซิมิ โมเลวอินทรีเดี๋ยวเขาคงผม โอเคคริส 3 โลครึ่งนี่ โชว์ 4 โล3 โลครึ่ง ว้าว อ๋ ร อ อ อัน เล นี้ ย ไม่ใช่อินซีอ่ะ อินซีครับ วาวูอ่ะ อินซีอินซี อินทรี โอ้ Microchip โอเคไมโครชิกครับผม GT Ah, come on. come on Let's follow the captain. บอกเลยอย่าทำให้รุดถ้าทำให้รุดผมแก่ๆได้ Yo, let me get the net. Oh, ดูมันดื้อ I think too many people on the side. ดูมันดื้อแต่วงน้อยช่างดื้อเหลือเกินจะลิ้นขึ้นนู้นเรืออะไรครับขึ้นนู้นเรืออะไรไหม GT Ah. อะไรมันอีกเรือตรงนี้ ยก Lucky, eh? lucky. So myself and Piyot, we're trying for a GT, but the captain is catching all of them, eh? โอ้ใช่ได้มีท้องมีซ้ำไม่ได้เกี่ยวนะครับปลากระมงพร้าวครับ GT ตัวให้ Oh, yo. ไปโยกเลยโอ้ Good job. ครับ Look, they're so beautiful. so beautiful สวย Unlock. ล็อกทีที่ Number 5, eh? Badge 5. Come. There's a GT. Oh. Sang tuan jik. ล็อกจนได้ So we just left from one of the islands. We were fishing off the cliffs. Went pretty well. We got 2 small GTs, leg. So yeah, we're gonna try in front of this island here, in front of us. Well, it's not really an island, it's like a cliff. Piotr, how are you feeling? How many badges? Piotr has 5 badges. We were tied, but he got his GT today. So yeah, let's see what's happening with the rest of the team. And that's a wrap, guys. We are all done and we are back safe. It was a long day in the boiling hot sun, but no, it was amazing. Got some awesome catches. Thanks to the team, thanks to the captain, and thank you to Satun for having us. And let's see what the next trip brings. Hope you guys enjoy the content. Please remember to like and to share and to subscribe if you enjoyed the content. So now we're just gonna hand out the fish and see who gets what. We're back, it's just before dark here in Satun. You can see the sun is basically gone already. We're nice and tired. Long way home. About an hour and a half's drive.
ตัวเท่าไวซีเลยโอ้อันนี้ดาบซามูไรได้ดาบซามูไรมาด้วยโอ้เหยื่อจิกครับ